Toro voleka tiko mai na gauna bibi ni noda vakananuma na nodra siga ni sucu na Turaga ka tukuni ena nona cakacaka ni nona vakabauta kei na nona raica na vosa ni Kalou mai na dua na ivakarau ni yavu ka vakayavutaka kina o koya na vakabauta Turaga o John Wesley. Na bibi ni noda vakabauta, ka vakabauta e yavutaki dina mai loma. Ka sega ni ka beka ga e vulica. Eda vakadinadinataka ni na gauna e sa lai vuli kina, lai rawata na vuli talatala, sa lai veiqaravi. Tukuna o koya se sega tu ga ni solia vua e dua na vakacegu me yacova na gauna e mai basika kina na nona sota kei ira e dua na ilawalawa lailai. Era vakatokai na Moravians mai Jamani, na loma ni waqa, na lesulesu mai Georgia. E taroga vei ira, na cava kemudou lagasere tu kina na gauna ni cava? Why are you at peace when everyone is scared and everyone is frightened and everyone is silent? Tukuna o ira, ratou vakadeitaki koya, sega, keimami vakabauta tiko ni bula dina tiko e dua na Kalou. Vakayavalata tu na nona vakasama na turaga, turaga oqo, turaga dau vakasama. Vakatokai tiko o koya e innovator. E sega soti sara ni dau vunau katakata me vaka i Charles Wesley, koya e dau vola sere tale ga. E tukuni ga ni turaga dau tuvatuva. Nona vakanananu, vakanananutaka tiko mai o koya. Na cava sara mada oqo, after all these experiences, na theological training, and all that I've gone through in my church. Talatala mai o tamaqu, bula cake mai dua na valenilotu, kila vakavinaka sara tu ga na kena iwalewale kece. But sega ga ni se noqu na taucoko ni vakabulai. Vakadeitaka o koya, ka na ka e vakatokai tiko na Aldersgate experience. Na nona rogoca ni wiliki tiko na iVolatabu, vola i Roma. Qai vaka na yalona, oqo na nona itukutuku o koya, sa vaka na vakatakatai ni yaloqu. It was like warming of my heart. Ia e dua na experience, e dua na veisau dina ka yaco mai, mai na yalona. E volavola na turaga oqo ena levu sara na ka ena vuku ni nona vakadewataka na cava sara mada na veisau oqo. Qai vola o koya e dua na ka e vakatokai tiko na ituvatuva ni nona vakabulai e dua na tamata. Ka dua vei ira au na via wasea ena mataka vinaka nikua, sa i koya na itutu ni tamata ena gauna e cala kina. Vaqo na nona itukutuku o John Wesley, ka dau vakadewataka tale ga ena dua na nona ivunau o Charles Wesley, e vaqo na kena itukutuku. Na state of a man. Na itutu dina ni dua na tamata ni sega ni veiwekani vata kei na Kalou, ka sega ni kila na taucoko ni veivakabulai ni Kalou, e vaka ga e dua e moce lutu tu. Noqu ulutaga tiko nikua, mo yadra mai na nomu moce lutu. Ni tarogi na definition ni veika e tukuna tiko na turaga oqo, ka tiko ena loma ni nona itukutuku ni veivakabulai ni Kalou. Na cava mada na moce lutu? Da rogoca tiko ena Efeso na kena wase 5, tikina e 14. E tarogi vua, na cava mada na moce lutu? Tukuna vaqo o koya, e vica na ka au via laveta ena siga vinaka nikua. Natural state of a man. Qori e dua sara ga na tamata tu vakataki koya tu ga ena nona itutu ga vakadua na tamata. Sega sara ga ni dua na nona isema vua. Dua ga na tamata se kauta tu ga mai na ka e vakatokai tu ga mai na original sin, na nodrau lutu ga na vuda. Se kauta tu ga mai o koya na bula ga vakatamata ya, ya na nona isema vua. Kevaka e tarogi, na gauna e tarogi kina vua, na cava soti mada na kena irairai? Oqo e dua na vosa e vakayagataka o John Wesley. Sivia vua na tauvimate, qai nanuma tiko o koya ni bula vinaka. Full of diseases. Full of all diseases. And he thinks he is perfectly well. In the church, very much doing every part of the program, being part of everything, thinking he's well. Ia na nona, the state of his spiritual life, e moce lutu tu, dua na tauvimate levu e tauva tu na nona. E dua tale ga na ka e vakaraitaka o koya na vakasama ni moce lutu qo, e vaka toka oqo na kena irairai, so na gauna e bolea vakalevu na noda bula. Tukuna vaqo, e vaka toka oqo na kena irairai. E rairai vinaka ga e sau. Outwardly, rairai vinaka. I loma, e dau tu ga e dua na moce vakayalo levu. Tukuna tale ga o koya e dua na kena irairai qo. Always in a form of godliness, but denies the power thereof. E rairai lotu, Vosoti au. Au sega ni vosataki iko tiko. E rairai lotu ka rairai vakayagilosi beka ka voleka sara ni biuta na yavana na qele. E tu na vaqo o koya e loma. E dua e sega ni kila tu na kaukauwa ni lotu oqo. E rui bibi vei keda meda raica na vakasama ni noda ilovi keda. Au vola tiko na noqu introduction na vosa oqo. O kila tiko beka o iko se o dau taroga ena dua na gauna? Iko bula dina tiko beka o iko na vuravura dina ka vakabulai iko kina na Kalou, se o nanuma tu ga vakatadra? Ia, o tiko ena dua na vuravura ni moce gutu vakayalo. Ni tarogi vua na vakasama ni veiwekanitaki ni moce gutu oqo, kei na vakasama ni dua e tamata na ivalavala ca. E tiko vua na tamata moce gutu oqo, is he or she is a sinner? Tukuna vaqo o Charles Wesley ena dua na nona volavola, ena dua na nona novel, tukuna vaqo o koya na vosa oqo: Yes, a sinner satisfied by his sin, ignorant of the disease, and does not want to be cured. Wananavu sara tu ga vua na ka. Ke sa vosa ca tiko sa set tiko vei au ya. Ia dau kakase tiko sa noma, sa wananavu tiko vei au ya. Ke dau cudrucudru tiko sa sega ni veisautaka o koya na cudrucudru. Sa lawalawa ga, sa lai muria o koya e dua na kena italanoa. Io, o yau dina qori, au tamata dau buriburi sara. Me vaka me sa lai justify-taka o koya na ivalavala e ca tiko. Koya sara ga na ka eda vinakata meda valuta, lade tale o koya i sa na dua me lai defend-taka mai. The defender of the very thing that we want to eradicate. And this is the person who is very much asleep. Au laveta tiko na vakasama bibi qo, rauti keda vakavinaka tiko ni tiko na loma ni valenilotu. Keda eda tukuna tiko ni da lotu vaKarisito. Keda kaya tiko ni dua tiko na noda itikotiko ena loma ni vuvale vaKarisito. Keda eda claim-taki Jisu. Keda eda valataka tiko beka na vakasama ni yaca i Jisu. Sa vuqa na gauna we become so extremist that we think our nation should be called a Christian nation, and we think other people are lesser than us, and we think other religions should not exist with us. Qo sara ga na ka e rauti keda. Baleta qo na irairai dina ni dua e sega tiko vua na vakasama ni vakayadrati vakayalo me raica na vuravura e vakotori koya kina na Kalou, se vakatikori koya kina e dua tani mai na vuravura ni vakanananu ga vakatamata. Tukuna vaqo na iVola Tabu ena Aisea 55: Dua tani na nomu vakanananu mai na nomudou vakanananu, sa kaya ko Jiova. E dua tani tale ga na nomu nanuma, dua tani na nomu lewa. Me vaka na cecere ni lomalagi na vuravura oqo, sa vaka kina na noqu nanuma mai na nomudou nanuma, kei na noqu ivalavala mai na nomudou ivalavala. Au interview-taki tiko ena Fiji TV ena vica na siga sa oti, ena dua na taro e tarogi kina vaqo: Na cava na itutu ni lotu ena vakasama ni LGBTIQ? Au tukuna vaqo o yau, e sega ni se veisau na itutu ni lotu. E dua tu ga, me vaka ga era sa vakadeitaka mai ira se liu ena loma ni veiliutaki ni lotu Wesele, keimami na taura vaka tu ga, baleta e lewai mai vakaivolatabu, sega ni dua na ituvatuva ni vakasama. That the holy matrimony of marriage belongs to a man and a woman. But, au sega ni vakaotia mai kea, au via defend-taka na lotu vaKarisito. The church is called to wear this confusion, confusion of identity. Tiko i kea na dusi, na stigma, tiko i kea na butobuto. Ena draki ni bula duidui qori, qori na rarama kei Jisu dodonu me basa. Unfortunately, we are so much asleep that we want to be grouped together all the time. You can't go out there anymore. People suffering. Era via kana tu na tamata. Era diva i valeniveivesu mera sikovi. E nanumi me talevi o ira na yada, o ira na malumalumu, o ira lako tu na dredre. Only a few are out there. Only a few. Lako ni siga e dua na turaga ni Toga sa dau cakava tu beka vakalevu. Dola tu ga na nona boot ni motoka, caka me dra jitu era dabe tu kea. Never said anything, no preaching, no singing. Vakaraitaka ga o Jisu ki na vanua e dodonu me tiko. Au raica ga vaqo, au kaya vaqo, ko dua na turaga sa yadra. Yadra mai na moce, yadra mai na wele, yadra mai na nona nanuma tiko o koya na vakasama ni lotu, na vakasama ga noda tiko ga ena vanua e rawarawa. Sega. Eda kacivi yani na vuravura ni veiqaravi. Meda yadra mai ka da raica na itavi e tu meda qarava. Baleta oqo na irairai i Karisito. ena vuravura e biuti keda kina. Na tarogi va ena vakasama oqo, na cava me cakava na tamata dau moce? Moce vakayawa, so sa moce boko. Kena ibalebale ya sa moce mada qai boko tale na nona idini. Dro tale na nona katu. Ni yadra mai na sigalevu, sega ni kila o koya ni sa sigalevu. Se moce. So sa dau yadra mai vaqo, sa qai sasaga tu na matana me yadra mai. Na mataka qo vakayago mada. Qai sasaga tu na matana me yadra mai, ia sa tuvai tu e nona qavokavoka na levu ni itavi me qarava. E digitaka ga o koya me dre tale na nona itutuvi, qai moce tale. Sega ni tu. Vaya sara na bula vaya. Some of us, we are already awake. Levu vei keda sa soli bula vou. Sa da raica na vinaka ni Kalou. Sa kacivi keda tu na rara ni veiqaravi. And yet, you sit there comfortably, a saved Christian. Vakayagataka o Joni Wesley e dua na nona iVolatabu se na nona ivunau. Almost a Christian. Then who is almost a Christian? Ra kaya vua, some people who is doing work for the Lord. Ena vakasama ni programs kei na rituals kei na ituvatuva, but does not experience God's love in their heart. Tukuni vaqo vei na vakasama au biuta tiko na siga nikua, ni tarogi na turaga o Joni Wesley, turaga o Charles Wesley, ena vica na kena vakatarogi tiko na nodrau raica vata na vakasama ni Great Awakening, ko se na noda yadra mai na moce levu eda moce tu kina. Tukuni vaqo, na cava me cakava e dua? Tukuna vaqo o koya, know yourself. Know your true state. Au cavuta tiko ena lotu masumasu na mataka nikua ena 5 na kaloko, niu vakaitavi tiko ena Facebook Live ni Centenary Church, ena cavuta tiko na vosa oqo. Na nomu mai sema vua na Kalou, e sega ni o kauta mai na nomu via maqosa kei na nomu via vakadonui iko ena mata. Kua ni taucala. Au sa experience taka yani, au sa cauravou. Ra kaya vei au so na qase ni lotu, lako lai vakavinakataki iko mai qai lako vei Jisu. Au veilecayaki sara ga. Au nanuma ni o Jisu meu lako kina me qai lai vukei au meu vakavinaka. Tukuna vaqo o Charles Wesley ena dua na nona itukutuku. Know yourself, know your true state, judge yourself first, then approach God in faith. Raica na nomu bula. Bring that person koya iko kila tiko, koya e bolei tiko vakalevu. Koya na tamata sotava tiko na dredre. Koya e talanoataki tiko vakalevu. Koya e sega ni dra ni veisau tiko. Koya e lako curuma tiko so na gauna drakidrakita ni nona bula. Sega ni kila o koya me lako vei. Kaya tiko na iVolatabu, lako mai vei au kemudou vakadua sa ora. Kevaka o vinakata me basika vei iko na cakacaka ni nona veivakayalati na Yalo Tabu, lako mai. Kauta sara ga mai, kauta o. E boi ca, kauta mai vei Jisu. Talanoa e tu na iVolatabu e laurai tiko. E rairai ca, kauta mai vei Jisu. Era na talanoataka tu na tamata era dusia, kauta mai. Na nona mesamesa na Karisito me sotava na boi ca qori, na dredre qori, na butubutu qori. Baleta qori na ka e kacivi kina o koya mai vei Tamana. Kakua ni cola wavoki tiko. Kakua ni vakalomalomani iko tiko kina. Kakua ni o nanuma tiko ni ko sa donu tiko qai o justify taka tiko. Ia dina ni tu vei iko e levu na tauvimate. Kakua ni o sa lako mo sa lai nanuma iko ni dua tiko na nomu dodonu ga o iko vei na nomu ile. Ka o sa veimaroroya kina na bula dredre kei na bula bolebole. Noqu masu ena mataka vinaka nikua, ni na yaco me rawata na nona itavi na Kalou na Yalo Tabu ena nomu bula, ena nomu vakaio. Vakaio. Just say yes. Yes, Lord. Ia au, I'm not perfect. Au bula tiko na bula. I'm a homosexual, I'm a lesbian, I'm a drug addict. Au bula tiko na bula. Au bula tiko, au na dautagane, au na dauyalewa, au na daumateni. Au bula tiko na bula. Dua na gauna sa da via bulia na noda masu vua na Kalou. Sa da kila sara tu ga na Kalou a levu ga ni dai. Noda via vakamatatataki keda ka da via vakarairai vinakataki keda vua na Kalou. Baleta o koya e raica na ka e sega ni raica na tamata. O koya e raica na ka e loma. O koya e wilika na nomu vakanananu ni se yawa tiko. Koya e toka kina na Kalou, au dau masu vaqo, dua na ka au dau cavuta, au dau kaya vua na Kalou qo. Vinaka vakalevu ni nomuni kilai au cake mai vakalevu vei au. You know me better than myself. And you know what I'm going through. And you know my challenge. And you know what are the obstacles. And I'm here, merely here, as your child. Au gadreva na nomuni veivuke. Qo na vakasama ni dua e vinakati, rau vakaraitaka tiko na itukutuku, ni vakawilika tiko na itukutuku ni nona ivunau kei na itukutuku ni vakasama ni theology nei John Wesley, ni dua e vakayadrati mai. Ni lako vua na vosa ni Kalou, qai vakayadrati mai, qai lako mai na veitarataravi ni nona rawa ni justify-taki, sanctification, ni cake sara kei na veitarataravi. E bibi meda kila ni matai me dua e yadra mai na nona. Kevaka o sa yadra mai na nomu moce ena mataka vinaka nikua, na vakasama levu au vakaraitaka tiko ke sa drau sota dina, if you've committed your life and you have acknowledged your status of life, ka o sa vinakata dina na veisau, sa dodonu vei iko mo cavuikalawa. Sega ni o mai tu ga me baleta ga ni tamata lomani wale ga, mo cavuikalawa, mo cakava na nomu itavi, mo vakaio, mo biuta mai. Lako laivi mai kina. Vakayagataka, veivutunitaka. Dua na vosa e vakayagataka dua na turaga dau ni theology, turaga ni Jamani, o Bonhoeffer, tukuna vaqo o koya, qo na ka e vakadomobula tiko na lotu vaKarisito, cheap Christian qo. Grace, qo na cheap Christian. Na cheap Christian qo, qo na ka e vakatokai tu. Sega ni taucoko sara, sega ni yaga, mai cakava tu ga e dua na kena ivukevuke ena loma ni lotu. Preaching of forgiveness without repentance. Baptism without discipline. Personal confession, tukuna vaqo, na nona personal confession without absolute repentance. Tukuna vaqo o koya, na vakasama oqo e rairai kina ni da beca na kauveilatai. Eda beca na kauveilatai, baleta na cava? Baleta ni dodonu me basika na vosa kaya o koya that Jesus living in us, incarnating with us, should be manifested to the world. And yet we Christians are closing ourselves to be used. Eda sa sega ni vakayagataki rawa tiko baleta ni da sega ni via yadra mai. Au sa via vakavakara na ivunau lekaleka oqo ena siga vinaka nikua. Na cava soti beka, ena draki ni bula cava soti beka o bula tiko ena siga vinaka nikua, o vakila ni o se sega ni yadra. Dua oqo na veivosaki kei na noda veitaratara, our communication with the Lord. How many of us do communicate with the Lord? Masu ga ni kana? Se dua ga na masu totolo ga me vaka ga na kana uvi katakata? Se vaka ga na drive-thru ra tu qo ena dua na McDonald shop drive-thru? Se na 2-minute noodle, totolo wale ga na nomu via vakacakava yani e dua na ka me vakacegui kina na nomu conscience ni sa masu nikua. Vakacava na nomu solia na nomu gauna vua na Kalou ena nomu dabe kei na nomu lako vata kei koya ena masu kei na nomu taleitaka na nomu dabe matana, ena nomu lagasere duadua, ena nomu masu, ena nomu communicate vata kei koya, ena nomu taleitaka na vosa tiko vei iko na iVolatabu, ena nomu taura e dua na gauna mo type-taka se mo vola na cava na itukutuku e vola. Do you spend time communing with God, communicating with Him? Ke sega ya, io, qarauna tiko de qai cavuti vei iko ni ko moce tiko. Bau vakacava tu na ivakarau ni nomu dau vakanananu vua na Kalou? Vakanananutaki koya ena veisiga. Na vosa e vakayagataka o Paula ena nona veivakanananutaki Jisu, e vakayagataka o koya in intimate terms. E au meu kune ga kei Jisu, meu kune ga kei Jisu. Ko na cava tiko kina me keirau kune ga. Noqu nanumi koya, noqu taleitaka na noqu vakanananu vua. Mataka lailai au sa vakanananu tu vua. Au vodo tu na basi se au draiva tiko, au vakanananu vua. Au marautaka tiko na noqu veitokani. A levu na gauna, sa levu tale na ka au vakananuma. Eso sa yadra ga mai na mataka lailai, sa na vakananuma ga na kana, vakananuma ga na sede, vakananuma ga na vakasama ni cakacaka. Sa kusa ga tu cake, lako yani. Sega sara ga ni dua na nona isema me kaya vua na Kalou ka tataunaka vua na lakolako kei na veiqaravi. So sa nanuma ga i liu e so tale na ka lailai na nodra vakanananu sara. Noqu masu ena siga vinaka nikua ni o ni na laveta cake ki na dua tale na tagede. Kakua ni vakaweleweletaka na solisoli levu oqo ni ko sa vakabulai. This is a privilege for any human being to be saved. And to be saved, e sega wale ga ni dua na ka meda mai vakamocera tu. Meda yadra vata kaya mai ka tu na noda itavi, na noda isema vua na Kalou, ka vakauasivi ni dua e yadra vakavinaka, dua e taucoko na nona sa raica na rarama kei na loloma ni Kalou, ena sega ni levu na nona vakatetea tu ga kei na nona vakatakila tu ga vei ira era tu volekati koya na nona loloma levu, na nona kauwai na Kalou. Me ra raica ga na noda ivalavala, kaya na iVolatabu, era vakarokorokotaka na Tamada sa tu. Noqu masu ena siga levu vinaka nikua, ni na dui raica tiko ga na noda bula. Kakua ni vaqasiqasi ko vakayago. Au vakavakasala nikua vei keda sa veiqasi toka oti koya. Kakua ni vaqasiqasi ko vakayago, mo nanuma kina ni sa rawa ni yalani kina na nomu vuli tiko vakayago. No one is an experienced person in the kingdom. Remain a disciple. Remain a child. Continue the reading. You have a lot of things to do. Ena loma ni matanitu ni Kalou. Sega ni dua e kaya vaqo, sa oti tale, sa oti na ka keimami via cakava na vanua. Ko keimami sa mai wawa, vakarau lako tu mai lomalagi. Sega. Kaci tu ga na Kalou, na kaci tu ga na Kalou, na kaci tu ga. Young people who are here, ko ni nanuma tiko ni balavu tu na gauna, or I can just live by my own rules now until gauna au sa qai veilotu kina, qai lotu kina. Sega ni vaya e lakolako ena loma ni lotu. Tu qo vei keda, levu na gone, loma ga ni lotu, tu kina na vakasama ni noda dau vakamuria tu ga na yaloda. Au na noqu vale dau vosa vakalevu vua na luvequ. De dau lako mai levu na vakasama, dau luvequ dau kaya vei au, qori nomuni gauna. Ka ni mami gauna gona sa rawa tu kina qo. Koya qori keimami veivakasala tiko vei iko se bera ni sucu mai ni mami gauna. Na qaravi Kalou ena kauti iko kina dua tani. Ni na cauravou, na goneyalewa, ni nanuma tiko you are living in a world sa satisfy tiko because you think you are doing something. No. The most important decision that you need to do is accept Jesus as your Lord and Savior and remain there, establishing that relationship. Ko lai maduataki Jisu tiko i university. Ko lai cakitaki koya tiko na matadra, na nomu ilala, ko vosavosa ca beka se matai. Ko ni rerevaka, ni lako yani, ni kilai tiko na gone lako ni centenary, baleta ena tutaka tu ga na rarama ni dua e veiwekani kina. Eda kacivi kecekece na itavi oqo. Sega ni duri vakaveitalia kina ka lotu, e duri ke meda vakalotutaki Suva, da vakalotutaki Viti, da kacivi tiko meda yaga mai, meda cina caucaudre ka waqa yani, era raica na tamata na noda ivalavala, era vakarokorokotaka na Tamada sa tu. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Vakadeitaki keda na Kalou ena dina kei na rarama ni nona vosa. Rogo rawa vei keda ena siga levu. Au sa sureti keda meda sa dui cuva sobu mada ga ena vanua ga eda dabe tu kina. Au vinakata mo cabora mada dua na nomu masu. Tukuna ga vua na Kalou ni ko kerea, kevaka e tu eso na ka se vakavoceri tu na nomu bula, vinakati me vakayadrati. Cavuta na yaca i Jisu qai tukuna vua, au gadrevi kemuni. Au gadreva ni vakavulici au. Au gadreva ni veivuke ki na nomu bula meu yadra ka tucake laivi mai so na draki ni bula e vesuki au. Ko na vuna e rogo kina na ivunau oqo. Baleta ni kila na Kalou, sega ni dau vosa vakaveitalia. Ni da dabe tu, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, levu na ka e vesuki keda. Sa da sega ni kila tiko ni da sereki vua. Rogoca. You just need to be awake. Awaken. Nomu sa rogoca ga na vosa oqo, cavikalawa. Tukuna vua na Kalou nomu dredre, nomu bula, nomu ivalavala ca, e mani vakacava na kena boi ca, lolovira. E kerea vua, e vakadeitaka tale na nomu vakabauti koya kei na nomu vakabauta na nona lomani. Sega ni dau vosa vakaveitalia. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaqai ni masu sa cabo vei kemuni. Tukuni ni yaloi keimami vei kemuni. Vakaraitaka ga neimami bula na Tamada. O ni kila vakavinaka tu mai. So na gauna ni keimami via kauti keimami ga vakataki keimami na neimami kaukauwa ga vakatamata. Keimami dau gole cake, keimami sa moce lutu tiko ga ka yali tiko mai na nomuni sega. Vinaka vakalevu na nomuni vakadeitaki keimami nikua, sa gauna me keimami yadra kina. Yadra mai na moce, vinaka vakalevu na nodra bula era nanuma mai me raici vakaoqo na itosotoso. Ka volai na kena itukutuku, bula nei Joni Wesele, Charles Wesley, ira liu na kena volai eso na yavu bibi ni lotu Wesele. Me keimami raica tale mada. Keimami raici keimami tale mada. Dina ni keimami sa lotu tu, keimami ilovi keimami tale mada. Keimami kakua ni weletaka na veivakabulai sa yaco me neimami. Ka vakaloloma o koya na vakayagataka na loloma kei na veivakabulai ni Kalou me ka ni bula ga oqo. Kei keimami, keimami raica ni o ni veivakarautaki keimami tiko, sega ga na bula oqo, vakauasivi na bula saka. Ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vosa vinakataki me laveti na yacamuni tabu. Keimami cuva sobu na masu ena vakabauta ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua.